Mpa, gee ntị. Dịrị ife a adịrọ. Adamaka akọ ndị mpi ya. Me and you get business. Credit my money. Ona isu ekwu e. No dey tell me calm down, oga. Nna eh. Oga, ime ya ya ya, ndo gị vam vam vam. I don't see your face so. If I jam you, nwa gị na ya mkpọnyere gị alị mọmọ. Bros, well done o. Ihe ekogodu. Bros. Bros, well done. Na gịnị mee? Mpi, ị mara m ọfụ iji m egwu egwu. Don't worry, goro mgbe m nwee gị. Ndị ife a adịrọ na ha bụrụ onye m bụ. Oh. Ha na-efe iri na. Family. Oga, who you be? Who you be? Why person go dey make call, you just come later? Kekos. Me, I dey stay for front here. My name na Sabinus. So me, I come meet you because I don see the things wey you dey do. So me, I go like join you. Because oga, people don use my head well well. So I wan get morale the way you get. You be mumu. Make I dey under your tutorship. Okay, you wan dey follow me? Ah, they don do me something. E don yiri yiri efi now. Okay, what I go as e dey be you kwa. Yes. By kunku. Me ife ndị obodo. Yes, oga. As in, man, you look you efi now. Yes. May you dey feel my vibe. Just dey follow me. Yes. As my second. Yes, at least they go dey. My name na Sabinus. They fit dey call me something like Sabiwa. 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 I understand. Yes. I understand. Yes. But you know what? Eh, I no go take you. Na so everybody go dey tell me, oh, ah, onye ọbụla, I wan be like you. Onye ọbụla, I wan dey follow you. I wan dey ginger like you. I wan get more. But if you tell them wetin they go do, hawa. That one na them. This is me, yeah. This man. Me, I tell you say me, I be very, very loyal person. Very, very loyal person. So anything wey I say make you do, you go do am. You get mind. Obi agụụ, you go kwechiri. If I wan take you now, you go first drop 20 ikpa. You understand? That 20 ikpa, if you do wetin I say make you do, you go collect your money back. But if you no fit do am, I go collect am for time wasted. Igbu oge bụ njọ. Continue. Bros, to tell you say me sef, I ready for this thing. Watch out. Me, I no dey. You ready o? Na mind carry. Na you get my time, you get more. You tell me, na just person to build am. Na who to build am? Come out. You know if you also. I tell you na say e dey my body. E dey your body true true. Why you see who get mind? Who dey be kwan? Dey mad. We know. You know wetin? You know wetin be this? You know wetin be? Na gun be this now. No be gun. Igwe. Igwe. This one na Igwe. Igwe. Hold am. Okay. For this gun wey you hold now, I get seven bullets inside. Na im be say I go finish people o. Point am for your head. You say? Point am for your head. You only you waka come. Confirm. Iwe mora, Ijes. Yes. Press am. You say? I say press am. No be juju be that. Press, press na shoot, shoot na die o. I can press this thing now. How far you? Okay. Bros, I tell you say na morale I wan get. I no tell you say I wan die. Na two different things. Eh. No, no be die I come die. Okay. Something wey bullet no dey. See am, see am, see am, see am. Nothing dey inside. Nothing dey inside. Oh, you no tell me now. Bullet no die, you come dey do. Tell you again. Thank you for wasting my time and thank you for banking with us. Hey! Brother, so quick. We must learn a lesson. Your madness never start o. This one wey start now, na market e dey go straight.